hè rossu è biancu, hè aiaccinu, hè u sustenitore di l'ACA. Hè fieru, perchè l'ACA hè statu u primu club corsu prufessiunale in u 65. Et avant le Sporting, hein. Tandu c'eranu parechji boni ghjucadori, è ancu chì un certu Antoine l'hà fattu una canzona. Je suis pour Ajaccio et ça sera vraiment magnifique. Ma in u 75 u club face paglietta è durante 20 anni ùn si passa nulla. Ma nulla, veramente nulla, hè longu. Ma in u 1992 Michel Moretti ripiglia u club in PHA è si mette à vince, sinu à cullà in Liga 1. Ellu, u so animale, hè l'orsu. Allora si face appena macagnà. À l'orsu! U sustenitore di l'ACA hè cuntentu d'avè un bellu presidente. Spessu si face macagnà da i sustenitori di u Sporting. ACA, go, go, ACA. È quessa l'annarba veramente. Si sente ubligatu di mustrà chì ellu dinò hè corsu. U sustenitore di l'ACA hà vistu passà decine è decine di ghjucadori è d'intrenori, piuttostu mezani, è ci hà sempre cridutu. Ma ellu hè sempre quì. È cusì u sustenitore di l'ACA hà assai meritu, perchè in a so cità deve scumbatte cù i sustenitori di u Sporting, quelli di l'OM è quelli di u Gaz, chì sò tutti più numerosi. Allora, rispettu.